Papél jornál Suara Timor Lorosa'e importante ba povu, inklui mós ba ukun-na'in sira, tanba liuhusi média ne'e bele fahe informasaun ne'ebé maka akontese iha rai-laran. Ha'u-nia papél importante, ya. Hanesan média, nia papél importante oinsá atu fó informasaun ba iha povu sira, ne'e mós fó informasaun husi povu sira-nian ba iha ita-nia ukun-na'in sira, governante sira, e vice-versa. Husi povu, husi ita-nia ukun-na'in sira ba povu sira, ne'e mós husi ita-nia povu ba ukun-na'in sira. Ne'e mós relata, média sempre relata buat ne'ebé realidade no verdade ne'ebé akontese. Mós hanesan meiu ida atu loke liu lia-na'in sira, leitór sira-nia vizaun hamai kona-ba mundu reál. Ami durante tinan, se tinan, halo ona tinan 2009 ba tinan ida-ne'e, hanesan pesoalmente ha'u hato'o parabéns, parabéns ba STL, nafatin la'o ba oin, lalika nafatin iha justisa nia leten, katak atu nafatin buat ne'ebé loos no justu ba ema, ema hein ida-ne'e husi ita-boot sira. Hadi'a di'ak liután ita-boot sira-nia profisionalizmu, atu ema nafatin para metin ba STL hanesan ema nia. Ya.